Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, angni bimungko Bikram Sisang ong·a, aro na·song niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alde news dongjawa, ia news-ni palo gipin ong·skagen. Indaken anga da·alde shirt ganja, ia T-shirt mangmang ong·aigen. Anga iakosan uiatna ska. Una skang jak bangbang dakenga anga da·alde. Una skang uiatna skia Mysterious YouTube channel angko interview ra·a gita alamala angni gimin sing·aha. Aro anga ua sing·giparangko question aganchakaha ba answer. Bia jeko angko sing·ahachim uko anga aganchakaha. Aro ia aganchakanio maidake aganchakahachim ba maiko aganahachim, na·simang niapachina mol·mola, indiba ia Mysterious YouTube channel-ni owner-ko na·simang YouTube channel sandioba nikjawa. Maina an·ching bini channel an·ching Garo Hills-o support ka·ja ba dongan dongja. Garo Hills-o man·ja bini channel-ko support ka·eba ba sandioba man·jawa na·simang. Unigimin bini channel-ko na·simang sandioba nikjawa. Unigimin donaibo uan Mysterious YouTube channel ong·a. Indakemingna an·chingni video-ko a·bachengna aro na·simang niangpachina, A·chik a·songtangmangchina, Jai Hind. Pilakon rimchaksoa, ia Mysterious YouTube channel-ona. Anga an·tangni mikkangkoba mesokjawa, an·tangni bimungkoba aganjawa. Dingtangmancha da·alo an·chingna sokgipa saksa donga, jekon anga interview ra·enga. Bini bimung Bikram CH Sangma ong·a, aro bian Ma·sie Ra·bo channel, YouTube channel-ni bian malik ong·a. Rimchaksoa Bikram nang·ko ia channel-ona. Mitela dada, Mysterious YouTube channel. Anga nang·o bang·gija sing·anirangko sing·na sikengachim. Sing·ai bra. Chanara basakoni YouTube channel-ko kulichengaha nang·ni Ma·sie Ra·bo YouTube channel-kora? Angni Ma·sie Ra·bo YouTube channel kuliade bilsisa ong·enok, indiba anga uno kam ka·ade bilsisa ong·ja, indiba da·o ja 5 gapgen ia jamangde. Na·ara maina YouTube channel-kora kuliachim? Angni YouTube channel kuliani miksongade ian anga jensalo A·chik YouTuber-rangni video-rangko nia aro uan video content-rangko nia satisfy ong·ja uko aro manderangba uarangniko ma·sioba bang·e ma·sina gita man·ja, indaken uarangni gimin name talate on·sranggen ineming anga an·tangba ian YouTube channel-na i·bara. Aro una agreba uan specially fake news-rangko maikai bon·atna man·gen, uni a·selsa anga YouTube-nade i·baa. Na·ara an·tangni YouTube channel-ko manderang bang·aan nigen ine chanchiachimma? Angade nikede chanchiachim, anga 1000 ba 1000 subscriber-kon man·ama man·jawama inesa chanchie dongaiachim. Indiba unode agrepile subscriber-nade chanchija. Indiba anga manderangna uianiko on·na nanga inesa angade chanchiesa kuliade kulia aroba dakpile bang·en nigen inede ma·sijachim. Da·ora nang·ni YouTube channel-kora badita manderang niengaha? Subscriber-de 68,500-rang gapaha. Indiba nigiparang baskobade 1 lakh bata, baskobade lakh 3-rangba ong·anga. Aro baskoba 40,000, 50,000 inerang ong·a. Da·ororo nang·ni YouTube channel-ora na·ara mairangni gimin taribatenga video-ko? Angni da·o taribatgipade aro YouTube ge·gni, ge·gittam channel dongani a·selo anga dingtang dingtang dake agana jotton ka·enga. Ge·sakgipade technical jeon an·ching A·chikrang bilongen late ong·achim ba name ma·sijachim uko technical-ko name talata. Aro una agreba da·ode news-ko aganenga. Aro mongsongbatgipade ia corona virus-ni gimin aganbatanga aro ia locktas ba agukrangni gimin. Aro ian current affairs anga an·ching jeko ma·sina gita nanga. Aro baskobade wakrangko kapeba mesokenga. Acha, na·a YouTube channel kulie nang·na aro gipin nang·ni YouTube channel-ko nisoenggiparangna dakchakaniko man·engama, ne man·enga ine chanchiama aro man·enga ong·ode maidake man·enga, na·a maiko chanchia? Angni ia YouTube video tarianachi anga an·tangde aganja, indiba angni viewers-rangan aganbata bisongan. Nang·ni jeko na·a chingna mesoke uan namgni ong·a, chinga ma·sina gita man·a aro skina gita man·a uniko. Aro bang·akon chinga ma·sijachim uko na·a skidape on·enga aro name details ong·dape ma·sina gita man·a jean gipin YouTuber-rang dakjachim uko na·a dake nibakana aro mija batanggipa salrango uan registration ka·rango anga mesoke on·a aro an·tangba salgimik ong·e una dakchaka gita sagana gita man·aigen. Nang·na an·tangnara dakchakani ong·engama? Anga an·tangnade uan je YouTube angna on·a uasan ong·aia, una agrede dongade dongkuja da·ona. Nang·ni YouTube-ko channel tarianirango nang·na saoba dakchakgiparang dongama? Angni YouTube channel kulianirango darangan dakchakade dongja, indiba uan saksa sakgnina sing·a, maiko dakna nanga. Uni mitingo bisong uan agane on·a, iako dakna nanga ineming. Uasan ong·aia, una agrede overall angan daka, una agre dongja. Indakeming nang·ni video content-rangna saoba dakchakanirang dongama? Angni video content-nade dakchakade darangan dongskaja. Anga an·tangan chanchigitike mingna, jekoba tarie mingnasa upload ka·rongesa, da·o news dona sokangska. Na·ara Nang·ni YouTube video tarianirangchi an·tangna maiaba disturb ong·anirangko man·ama man·ja, gisikni gita ba poraianirango nang·na maiaba namgijanirang sokbama sokbaja? Da·o dipete namgijade sokade sokkuja. Maina anga an·tangba ia YouTube channel kuliani ja·mansa gong·aba gong·batenga. Amaja skangde aratachim, indiba da·ode seng·gnang gnang mikrakenga. Una agreba anga an·tangnaba agananirango namangaha. Aro maikai manderangna ma·sibate talate on·na gita man·gen uarangni giminba personally golpooba aro indaken YouTube-oba agananirang namaha. Aro batesa angna namgnisa ong·angenga da·ona dipete. Acha, bon·chote Bikram, na·ara indakode A·chik ripengskarangna, mongsongbate chadamberangna YouTube-ni gimin mai ku·patianirangko on·gen? Angni YouTube-ni gimin ku·patiani on·ani ian ong·aigen. Na·simango talent dongaode ba na·simang maikoba manderangna u·iatna ska ong·ode YouTube-na i·babo. Maina ia bilongen YouTube-de platform namgipa ong·a. Na·simangni changa sapako iano mesokna gita man·a aro ian an·ching A·chikrangnasan ong·ja, gipin manderangba nia. Indiani gipin gipin manderangba nia aro ian Bangladeshni manderangba nia, A·chikrangba nia. Una agreba an·tangna man·gniba dongtaia inode. Da gong·a ong·ode man·aigen, indiba gong·na nanggen, first-ode first jensalo kuligen. Ua kulimitingode man·gnide dongja. Unode hard work ka·na nanggen, neng·na nanggen, skimna nanggen, unosa man·gen. Aro ian galchipe dona ong·ode channel-de mamung saloba grow ong·jawa. Mitela Bikram, nang·ni namgipa somoiko angni YouTube channel-ona re·bae interview ra·anio ang baksa ong·paanina. Ian Mysterious YouTube channel ong·a, na·simang iako YouTube-o sandioba nikjawa. Mitela. Somisal ong·e a·bri a·briro ramna. Adusurang ong·e grangjipna.